Спортсүйер қауымға сүйінші жаңалық. Қуаныш волейбол клубының екінші құрамасы уақытынан бұрын ел біріншілігінің чемпионы атанды. Бұрындылар 23 жасқа дейінгі әйелдер командалары арасында үздік атанды. Чемпионат барысында Петропавлдық ұжым 25 мәрте жеңіске жеткен. Осылай қоржынға 76 ұпай түсірген. Солтүстік қазақстандық волейболшы қыздар әлі 3 ойын өткізеді. Соның бірі ертең Алматы екі құрамасымен кездеседі.